So beth ti'n bwriadu wneud heddi? Bwriadu mlaen i hôl prynu clawdd. Le lle ni fynd i hôl nhw dwi? Mae'n meddwl Castell Newydd Emlyn. Ie, ti wedi gweud o'r blaen yma, mae'n os yn edrych. Ti'n meddwl fydd o'r plant dyn ni, neu? Ie, gall wneud. Llwn ni'n cael background. Llwn ni'n background. So, awn ni a picnic neu rhywbeth dyn ni, llwn ni falle stop o'n parc a ffogytra? Bydd Alice yn joio hwnna, bydd e? Bydd. Reit, a fi o'r plant efo? Ie. Good. Mae hi'n brynhawn sych a hyfryd a ni wedi dod am wac i lwybr beicio Dyffryn Tywi sydd jyst tafliad carreg o'r tŷ newydd ni. Ni wedi bod sawl gwaith ers i ni symud. Mae'n saff, mae'n fflat, a mae'n grêt i fi fynd am dro gyda Efa yn y pram, a mae'n grêt hefyd i Elis gyda'i feic bach i ymarfer, a mae'n saff. Mae dim ceir am y lle ac yn y blaen. So ni wedi gyrru heddi i Galluogi sydd llai na 10 munud o'n tŷ ni. A ni wedi parcio'n Galluogi a ni nawr yn mynd am dro. Fi'n gwthio Efa yn y pram a mae Edward a Elis wedi mynd hedfan syth o'mlaen ni ar y beics. Felly, wac bach lyflu prynhawn yma. A wedyn ni heno, mynd draw heno i dŷ fy mrawd i sydd ddim yn bell o croissants. Felly mae hwnnw eto rhyw llai na 10 munud o'n tŷ ni. Felly mae jyst yn ei gymaint o wahaniaeth i ni bod ni yn agos at deulu ochr fi y teulu a ochr Edward y teulu hefyd. Mae pawb rhyw chwarter awr, 20 munud, hanner awr ar y mwyaf. Ble ni'n mynd i fynd fory, Alice? Ti'n moyn mynd i'r ysgol? Be ti'n hoffi wneud yn yr ysgol? Fflir. Chwarae gyda fflir? Beth mae Elis a fflir yn hoffi chwarae? Be ti'n hoffi chwarae? Chwarae yn y kitchen. Chwarae yn y kitchen? Chwarae yn y gegin? Mam y kitchen iawn. Os ti bach twt i gael nhw? Fod? Os ti bach twt yn yr ysgol? Ie. Os wyt ti'n hoffi byw yn tŷ ni? Ti'n hoffi ti, Alice? Na. Wyt ti'n hoffi byw yn tŷ ni? Ie. Wyt ti? Be ti'n hoffi am y tŷ? Beics. Ar y beics? A beics a car. A'r car? Oes car gyda ti? Pa liw car? Mae doi da fi hefyd. Oes Ie. Pa liw car sydd ti? Mae gwyrdd a gwyrdd. Gwyrdd a gwyrdd, dau wyrdd. Gyda lle hen oedd eisiau traws newid, mae'n rhoi opsiwn yn rhoi stamp ni arno fe. Buon ni'n bendant ddim yn edrych ar tai newydd, ond byddwn ni wedi bod yn digon hapus symud rhywbeth weddol traddodiadol sydd wedi cael ei trais newid cyn ni. Ond oedd hwnna wedi cael ei ffactoro mewn i hwn bod lot o waith i wneud yma. Symudon ni flwyddyn yn ôl, so nôl y mis Chwefror llynedd. A wedyn ni wrth gwrs o'n i'n mynd mewn i'r haf, ond o'n i'n gwanwyn yr haf. Felly wnaethon ni tipyn tu fas yn yr ardd fyny, fel bod ardal chwarae saff i Elis a bod twb a tywod a bod swing a sleid gyda fe, math na o beth. So wnaethon ni tipyn mas tu fas yn y cefn, fel bod rhywle saff i'r plant chwarae, wel i Elis chwarae. A wedyn ni, wrth mynd mewn i'r hydref ar gaeaf, ni wedi gwneud mwy yn y tŷ wedyn. Ond jyst un cam ar tro, ni'n gwybod bod e'n brosiect sy'n mynd i gymryd amser a jyst wneud pan ni'n gallu. Ni'n hapus iawn hyd yma. I fod yn deg, maen nhw'n edrych eitha teulu nhw. Wedyn, Buon nhw ddim ma'n hir o gwbl, Na, dim o gwbl. Mae bedoedd o'r hwnnw i gyd o ran gosod a roi nhw arno. Edrych yn gret, yw e? Maen nhw'n edrych yn gret. Maen nhw'n llawn o'r to, mae'n edrych o'r to newydd. Odi. Mae'n safio ni rhoi to newydd farno. Wedi benni siwr. Fi credu hyd yn oed bod nhw'n bwriadu dyn nhw'n wrth y tynnu dynnu'r sgaffold lawr. Ond wel, gyda'r gwanwyn ar yr haf, fe gobeithio wedyn ni lot o waniaeth o ran faint o egni ni'n cael o tîr, a wedyn ni gobeithio fydd yn helpu gyda y tŷ. I fod yn ond, ti'n mynd edrych lot gwell na beth o'n i'n siŵr. Eisiau hael nawr. Llywelyn ni roi'r golchi dillad drwy'r rhif bob dydd nawr, achos bod gobeithio bod y solar yn neud e. God, ti'n hapus nhw'na?
Right, how did you do? Yeah. Yeah. Biscuit, Fred? Biscuit? Your biscuit. Oh, biscuit? Go on, da. Pan ni'n mynd nawr i'r ganolfan arddio, mae rili eisiau gwneud rhywbeth i sorto hwn mas. Nawr yr amser i wneud e, fe? Ie, fi'n credu hwnna'r amser i wneud e. Mae wedi tyfu, mae golwg arno fe. Mae fod yn feature wrth bod pobl yn cyrraedd, ond gas gweld e, rili, yw e. Ti'n y list o beth ti moyn yn gwmws? Wel, na'r broblem efo sain arbenigo ar thing. Fi'n credu ti'n cael fel shrubs. Mae bulbs i gael, achos mae'r daffodils yn dylan yn berch fyna. A fi'n siŵr bod bluebells, clech y gog, maen nhw na fyd. Ond siwr eisiau eitha lot arno ni, i rannu fe. Siwr ti'n cael cadw elis off pan bydd popeth wedi plannu? Cwestiwn da. Mae'n lyflu fyd y gymuned yn dweud. Odi, ie. Ni'n arweinyddion gyda'r clwb lleol ffermwyr ifec. So mae hwnna hefyd, buon ni'n neud na cyn symud, ond ni nawr yn rhan o'r gymuned yn y pentre hynna nawr. So mae hwnna'n help mawr. I ti a'r plant wedi manteisio llawer amser yn Llansteffan. Do, ie. Fi wedi bod, gan bod fi wedi bod ar gyfnod mamolaeth, fi wedi bod eitha lot, mynd â fel lawr i'r traeth, cwrdd â ffrindiau, fynd am dro, a ie, yn y pentre fyd, mae sawl digwyddiad wedi bod. Fi'n mynd o'r gwaith mewn rhai wythnosau nawr yn y Gwanwyn. Mae jyst bywyd yn mynd i fod gymaint yn haws. Peidio gorfod ffactora y daith yna nôl i Gastell Nedd bron bob dydd. Gyda jyst gwaith y ddau ohono ni, rhyw 10 munud o'r tŷ. A jyst bod mor agos i'r feithrinfa, i weddill y teulu. Ie, mae'n gyfnod cyffrous iawn. Fi'n teimlo'n ffodus iawn bod hwn i gyd wedi, popeth wedi gweithio mas yn gret, a ni jyst mor ddiolchgar i Llwyddo'n Lleol, i ARFOR am y gefnogaeth, a'r cymorth i ni, i allu helpu ni i symud nôl a jyst, gwireddu'n breuddwyd ni, rili, i fod nôl yn Sir Gâr yn magu teulu.